Ni kiriro kia Jose Mutuma uria ni makanika kuuma aja kaunti ya Meru, uria kurira mubunge wa ekuru aja kaunti ya Meru niwe Kawira Mwangaza ombe kwithira akimuria mbeca ciawe nkuruki ya 100,000, iria ombere kumba kwithira agisupply maguru ja ngari obicine cia NGAAF. Kuri tariki 16, ndasupplyire maguru kiri ofisi ya Mheshimiwa Kawira Mwangaza, na kuma tariki 16 cia last year, mweri wa 10, ndigwita na ndauga mantu a gusupply tires, uu nkaramawa. Na nwiji mheshimiwa, ofisi yewe, mheshimiwa ni muntu wina antu babaingi, na kiri antu bawe, ariuga utiu ndombite kwewa ngugi, ndi maua na aria antu bakona jaka ntumiri ni antu ba siasa kwita atia, antu ba siasa kumwika ki media. Lakini uuni uuma bwakwa, tariki 16 mweri jwa 10, ngari yao neetite Nairobi na itari na maguru. Baumbira indi supply maguru tariki 16, iu ndabeera gutiumbika maguru ja Nairobi. Bambira batwi, twajandiriana na driver, uria bakajukia maguru. Ndamwira niri maguru jaikwa BPS Nairobi, beta bajukio. Beta bajukio. Bauma ntuku tariki 16 gukiri naja. Beta bajukirie maguru Nairobi. Na timu iu ya ofisi ya Kawira, bonthe ibari o. Ti muntu oirite buria. Ofisi neri Nairobi. Maguru jonthe bakijukia no. Na bagwita bajukia maguru, jekirirwo Nairobi, na benderea na safari yao nontu kwi seminar betite. Kuringana na Jose Mutuma ni ati arigwita obicine cia Treasury aja kaunti ya Meru, mukariri giti na amwirire ni bamukirite watho kuma kiri Kawira Mwangaza ati bakomba kwithira bagikira saini cheki iji yawe. Undi gwita kwiri chairperson, oni mweri jweri, itwa different no kidogo, nontu bwa mantu jau nkienda kuriwa. Ambira mheshimiwa namwirire asaini cheki ekwa. Ndacoka ndajukia uuni atua. Tariki 12 mweri jweri ndaandikire claim ekwa kiri NGAAF Nairobi. Baba barungamirite na ndatuma barua copy tu, copy ndamutumira. From there, utio, uti atua ndonere ngitethuka, na thaa ii marandu nya Nairobi tutikumba gwita utimbi. Ndigwikia mantu jau jakwa kiri media o kuu Meru, mheshimiwa wangwa na authorize auga, augire bakuria wi tariki 1. Labor Day, ii ya last week, irio ndaripotere. Nirombera Joseph nandi kiri Kawira Mwangaza ombe kwithira akibwithira mpwi na kumba kwithira akimuria mbeca ciawe, ira Joseph akua ni karitwa kagita gakaraja atiri. Mheshimiwa ikwigua aki redio ari kuurua ni antu bau ba media, aurua mantu jau aua nararire reo. Kwou akethwa arite igoro, akethwa arite tariki Aramisi ya last week. Kuma au, undeja igoro Monday, nontu Friday kwari public holiday, Saturday uti ofisi, na Sunday. Ndeja igoro. Cheki thaa ii iria itisaini. Nukwigua? Uni nao ndajukirie atua kuma igoro, ndara kuthugarira atia. Ndauga nya antu ba media ibeje bone uu cheki itithire atia, itisaini. Na ntateta ibingi no cheki uu, no gusainirwa kuu. Treasury ithiririe mantu jayo kuma mantu a last year, cheki yongwa na yandikwe kuma nya January na aria. Ningi atienda usaini. Ikio nkuuria ni, ka mbwithitie atia, i makosa jaiku ndabwithirie, na inda supply na nkoro injega, na ntibati kwithwa nkiinyirika. Ripoti ya Meru TV kuma obicine cia Treasury aja kaunti ya Meru, mbita Adams Muturia wa Thirinja.